Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws tshwj xeeb nyob rau nej cov uas xav kawm xav paub ntawv Hmoob na. Yog tias nej tus twg ho tsis tau paub ntawv Hmoob, xav kawm xav paub los nej ho los koom nrog rau kuv lub sij hawm no. Hnub no yuav rov qab tuaj qhia nej txog ntawm tus lo liab, qhia nej nyeem thiab qhia nej sau. Kuv sau ntau li no lawm tiam sis nej mam li muab sau rau nej phau ntawv, es nej mam li kawm xyaum nyeem xyaum sau thiab kawm mus kom txog thaum nej paub ntawv Hmoob, kom nej paub hais tias tus lo liab sau li cas, nyeem li cas. Mas hnub no nej pom hais tias yuav siv tus lo liab no ntau tshaj plaws. Nyob hauv cov ntawv no nej pom hais tias sau tus lo liab ntau tshaj plaws. Mam li mus ntxiv rau ib lo lus no, ces kom nej ho to taub hais tias yuav sau ib lo lus txog ntawm tus lo no, ces yuav sau li cas thiab yuav ntxiv lub cim li cas tom qab thiaj li tau ib lo lus. Ces ua ntej tshaj qhia nej sau qhia nej nyeem li no. Tom qab ntawd muab sib ntxiv li no lawm ces kom nej paub tias ub, lo lus no yog tsis tau ntxiv lub cim tom qab nws nyeem li no, sau li no. Tom qab muab lub cim rau lawm saib yuav sau lo lus hais li cas ces yus mam li ntxiv lub cim tom qab rau ces kom tau ib lo lus meej. Ces nej thiaj pom tias nyob hauv cov ntawv kuv sau no mas yog tus lo ntau tshaj plaws os. Nyob ntawm tej no los yog ntau tshaj plaws, yog qhia kom nej paub txog ntawm tus lo liab, yuav sau li cas, yuav nyeem li cas. Ces peb nyeem ua ke, nyeem ua ke nej ho qog nrog rau kuv thiab kom nej ho paub hais tias sau li cas, nyeem li cas. Lo liab, no yog tus lo liab, lo liab, lo, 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 ua, eej, au, aw, so, i, xo, ai, lo a, la, lo e, le, lo i, li, lo o, lo, lo u, lu, lo w, lw, lo ai, lai, lo ia, lia, lo au, lau, lo ua, lua, lo aw, law, lo oo, loo, lo e, le, lo aw, law, so e, se, xo ua, xua, lo eej, leej, po ia, pia, ko ai, kai, lo ua, lua, xo aw, xaw, so au, sau, so ia, sia, lo ai, lai, lo oo, loo, xo eej, xeej, so ua, sua, lo e, le, xo a, xa, lo i, li, xo ua, xua, xo aw, xaw, so ia, sia, po oo, poo, au, lo a, la. Nyeem li no kom nej paub tias tus lo nrog tus ntawm no, tus lo nrog tus no nyeem li cas, tus lo nrog tus no nyeem li cas. Muab sib xyaw me ntsis no kom nej pom hais tias tus no xyaw tus no nyeem li cas. Xo aw ces xaw, L aw ces law, L ua ces lua, X ua ces xua, yam xua nplej. Ces thaum nyeem li no ces yog nyeem tus no nrog tus no ces nyeem li no. Qhia nej nyeem ib tug zuj zus li no. Ces tam sim no peb ho nyeem los mus sib txiv kiag os. La, le, li, lo, lu, lw, lai, lia, lau, lua, law, loo, le, law, se, xua, leej, pia, kai, lua, xaw, sau, sia, lai, loo, xee, sua, le, xa, li, xua, xaw, sia, poo, au, la. No mas nyeem tsis nrog cim na. Tag nrho cov no mas nws nyeem tsis nrog cim. Sau ib tug txiv ntawv tab nrog ib tug, ob tug niam ntawv txooj, ces nyeem li no tsis muaj cim. Thaum nej tsis tau paub, thaum nyuam qhuav pib ces tsis tau paub mas nyeem lo, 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 ua, eej, au, aw, so, i, xo, ai. Thaum nej tsis tau paub nyeem ces pib nyeem hauv paus ces yuav tsum nyeem li no, lo, a, la, no ces kom nej cim tau zoo zoo, lo, e, le, lo, i, li, lo, aw, law, lo, oo, loo. Nej nyeem li no ua ntej, xyaum nyeem li no ua ntej, thaum nej paub lawm ces yog tias nej yuav sau ib lo lus ib yam li la, tsis tau muaj lub cim, nej yuav sau ib lo lus ces saib nej hais tias la, kuv yuav sau ib lo lus hais tias lam, yuav sau tus cim dab tsi ne thiaj hais tau lo lus hais tias lam. Yog nej sau nej tias rau lub cim mus, yog las lawm tsis yog lawm, nej yuav sau lo lus hais tias lam, nej rau lub cim mus ces hu ua las lawm tsis yog lawm. Nej rau lub cim ntuj ces nws tias laj, tsis yog lawm thiab. Ces nej yuav tsum nrhiav tias kuv yuav rau lub cim zoo li cas, nej yuav tsum nco zoo cov cim kuv twb qhia nej los lawm thiab. Tsum nco tias lam, los a, cim niam lam mas lam mas rau lub cim niam mas thiaj hais tau lo lus tias lam, ib yam lawm, lawm, ces lawm. Nej rau lub cim niam rau ces tias lawm, los lawm. Ho nej rau tsis yog, nej rau lub cim mus ces lawm, ib yam li lawm tawv lawm no yom. Ho nej rau lub cim ntuj ces lawj, ces tsis yog. Nej rau lub cim siab ces lawb. Nej rau lub cim kuv ces lawv lawm tsis yog. Nej yuav sau lo lus tias lawm no ces nej yuav tsum sau cim niam thiaj yog lawm. Nej sau cim kuv ces yog lawv. Ces nej thiaj nkag siab hais tias, kuv yuav sau lo lus tias lawv, kuv yuav siv tus cim dab tsi nram qab ne? Lawj, cim ntuj tsis yog, cim siab tsis yog, cim neeg tsis yog, cim niam tsis yog, ces yuav tsum cim kuv tus vos ces thiaj yog lawv. Ces qhov no kom nej nyeem li no, kom nej to taub tias kuv yuav sau lo lus no, es kuv yuav ntxiv tus cim dab tsi nram no thiaj tau ib lo lus kom meej. Hais li no, lo lus no hais li no, kuv xav sau lo no yuav ntxiv tus dab tsi. Ces kom nej Thaum nej sau tau no ces nej thiaj paub hais tias yuav muab tus cim dab tsi kom nej nco cov cim tsis muaj ntau lub, muaj yim lub cim xwb. Ntawv Hmoob muaj yim lub cim xwb ces kom nej nco tau cov cim zoo zoo, nej thiaj li coj los sau tau ib yam li liab, cim siab thiaj tau liab. Yog nej coj sau cim niam ces liam tsis tau lawm, cim neeg ces liag lawm tsis tau lawm thiab. Ces yuav tsum sau kom raug lub cim rau. Ces tam sim no peb nyeem rau hauv no, peb kab hauv no yog cov sau ntawv lawm uas nws raug rau ib los ib los lawm. Peb nyeem ua ke, nej ntsia thiab nyeem thiab qog nyeem thiab nej cim zoo zoo cia rau nruab siab hais tias lo lus no nyeem li no, sau li no. Ces tom qab ntawd nej xyaum nyeem, xyaum sau. Nej muab sau li kuv sau no rau nej phau ntawv ces nej thiaj tau saib, tau xyaum nyeem xyaum sau ntxiv mus thiab. Peb mus. Lawv ua liaj ua teb, tej laus pw lig sawv lig. Lub lauj kaub av tawg, lub xeem lauj suav tuaj ua luam, luj tuag tom kev, liab xis pob kws. Nej pom tias nyob hauv cov ntawm no, yog hnub no peb kawm txog tus lo liab, ces nyob hauv cov ntawv no puas los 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 ntau ntau nyob hauv no, kom nej nco tau tias tus lo txawm yuav sau li no, txawm yuav sau li no los yog tus lo huv si. Ces kom nej thiaj li paub hais tias yog tus lo, yog yuav sau ib lo lus li no yog siv tus lo liab los sau. Ces nej nco zoo zoo li no, nej yuav sau ib yam li pw lig, ces sau li no thiaj li raug. Sawv lig, pw lig, sawv lig, sau li no. Suav, ces yuav tsum sau no thiaj raug. Pob kws sau li no thiaj raug. Ces peb rov qab nyeem ib lwm no. Lawv ua liaj ua teb, tej laus pw lig sawv lig. Lub lauj kaub av tawg, lub xeem lauj suav tuaj ua luam, luj tuag tom kev, liab xis pob kws. Peb rov qab mus ib lwm saum no los kom thoob hauv. Es nej xyaum, nej cov tsis tau paub ntawv Hmoob ces nej xyaum nyeem nrog rau kuv ua ke. Tom qab ntawd nej muab sau rau nej phau ntawv ces nej xyaum nyeem xyaum sau. Thaum twg tsis nco ces muab xyuas kiag ces nyeem li cas ne ces xyaum. Tsis nco qab los rov qab mus nrhiav rub rov qab los kawm ua ke. Lo liab, lo liab, lo, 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 ua, eej, au, aw. Cov no yog niam ntawv txooj. So, i, xo, ai. La, le, li, lo, lu, lw, lai, lia, lau, lua, law, loo, le, law, se, xua, leej, piaj, kai, lua, xaw, sau, sia, lai, loo, xeej, sua, le, xa, li, xua, xaw, sia, poo, au, la. Lawv ua liaj ua teb, tej laus pw lig sawv lig. Lub lauj kaub av tawg, lub xeem lauj suav tuaj ua luam, luj tuag tom kev, liab xis pob kws. Ces nej xyaum nyeem li no xwb, xyaum sau, xyaum nyeem li no thiab nco zoo zoo tias yuav sau ib lo lus no yuav ntxiv tus tom no, yog yuav ntxiv li cas no, ci siab, ci kuv, ci neeg, ci ntuj, ci niam. Nej nco cov cim no ces nej thiaj sau tau ib lo lus li no. Ces ntawm tus los liab ces nyeem li no, sau li no ces nej muab sau nej ho kawm ntxiv mus thiab. Ces peb yuav mus rau ntawm tus no noog. Mas tam sim no peb los mus rau ntawm tus no noog. Tus no noog no ib yam thiab. Nej kuj pom hais tias ntawm tus no noog no, nyob rau cov kuv sau no, yuav tsum sau tus, nej pom tias kuv sau tus no noog ntau ntau yom, vim tias qhia txog nej nyeem tus no noog, no noog. Ces hauv no yuav tsum sau tus no kom ntau tshaj. Tom qab nej nyeem ntawd ces nej thiaj to taub hais tias tus no nrog rau tus cov niam ntawv txooj, cov niam ntawv tab no li no. Ces tom qab ntawd nej yuav sau ib lo lus ces nej mam li ntxiv tus cim rau xwb, saib nej yuav ntxiv tus cim dab tsi ces nej nco zoo zoo tus cim rau, ces nej thiaj li ntxiv tau kom raug tau ib lo lus kom meej meej. Ces peb nyeem ua ke. No noog, no noog, no, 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 lo, no, ua, aw, no, so, xo, no. No a na, no e ne, no i ni, no o no, no u nu, no w nw, no ai nai, no ia nia, no ua nua, no oo noo, no aa naa, no aw naw, lo ia lia, so ua sua, xo au xau, no w nw, lo aa laa, po a pa, xo i xi, no aa naa, no oo noo, po ua pua, ko au kau, no, no ia nia, lo ua lua, so ia sia, xo ai xai, no o no, po oo poo, so ua sua, no aw naw, no e ne, ko ia kia, xo, no o no. Nyeem li no mas yog thaum tsis tau paub, es qhia nej nyeem ib tug zuj zus ces yog nyeem li no. Ho thaum nyeem nej nyeem tau lawm, thaum no mas thaum nyeem ib tug zuj zus mas qhia li no kom nej paub hais tias tus no nrog tus no ces lo ia lia, so ua sua. Ces thaum nej paub lawm na ces nej tsis nyeem li ntawd lawm os, nej nyeem li no: na, ne, ni, no, nu, nw, nai, nia, nua, noo, naa, naw, lia, sua, xau, nw, Leej, Paj, Xij, Neej, Nooj, Puab, Kauj, No, Niab, Luaj, Siab, Xaij, Noj, Pooj, Suab, Nwj, Nej, Kiab, Xo, No. Thaum tsis tau paub mas nyeem po ab paj, so iab siab. Tiam sis thaum nej paub hais tias tus po nrog tus a nyeem li cas ces nej paub tias paj, siab, xij, xaij, neej. Ces nej thiaj paub tias o nyeem li no, ces kuv yuav sau ib lo lus li no, kuv yuav ntxiv tus dab tsi nram no ne? Kuv yuav sau liaj, kuv yuav sau liaj no ces kuv yuav sau tus dab tsi ne? Ntawm no, lo iab liab. Ces tsis tau muaj lub cim, ces yog nej muab lub cim nej sau tias kuv sau tias liaj, liaj no yog sau tus dab tsi? Ces nej yuav tsum xav tias liaj mas nce, liaj nce rau saud lawm. Nej sau cim niam rau ces yog liam lawm ces tsis yog. Nej sau cim mus rau ces yog lias lawm, tsis yog. Nej sau cim siab rau ces yog liab lawm, ces tsis yog. Ces nej yuav tsum xav tias liaj ces yuav tsum yog cim ntuj nce rau saud, liaj thiaj raug. Ces nej pom tias thaum ob tug li no lawm, es yuav ntxiv ib lub cim rau, yuav nyeem ib lo lus ntawd, yuav sau lo lus ntawd, ces nej muab kom lub cim yog yog los rau. Ces peb mus rau plaub kab hauv no, plaub kab hauv no mas yog cov sau tseem ib lo lus lawm. Ua neej xws luag, koj niam laus lawm, tag kis no los ib kob nag loj, nas kauv noj noob taub. Nws lub suab poob, nab pw tav kev. Mas hnub no peb kawm txog tus no noob, ces nws siv tus no ntau tshaj plaws. Nyob txhua lo lus nej pom mas yuav luag yog tus no tag nrho. Peb mus ib lwm ua ke ntawm qhov nyeem ua ib lo lus meej meej lawm kom nej paub tias lub cim tom qab no yog li cas, nyob rau lo lus ntawd sau lub cim li cas thiaj raug rau lo lus ntawd. Ces nej cov tsis tau paub los nej xyaum nyeem xyaum sau li ntawd thiab nco zoo zoo cia hais tias yuav sau lo lus no mas yuav tsum siv tus no thiaj raug. Yog nej siv lwm tus lawm ces nws siv dua lwm lo lus lawm thiab. Ua neej xws luag, koj niam laus lawm, tag kis no los ib kob nag loj, nas kauv noj noob taub, nws lub suab poob, nab pw tav kev. Mas yog li nej pom tau tias cov no yog cov twb sau muaj lub lawm, ces nej nco hais tias ua tsis muaj dab tsi lub cim, neej yog cim ntuj, xws yog cim mus, luag yog cim neeg, koj yog cim ntuj, niam yog cim niam, laus yog cim mus, lawm yog cim niam, tag kis cim neeg, tag kis cim mus, no cim ua tsis muaj dab tsi, los cim mus, los ib cim siab, kob cim siab, nag cim neeg, loj cim ntuj, nas cim mus, kauv cim kuv, noj cim ntuj, noob cim siab, taub ci siab, nws ci mus, lub ci siab, suab ci siab, poob ci siab, nab ci siab, pw ci ua ces tsis muaj dab tsi ces yog pw, tav ci kuv, kev ci kuv. Mas yog li no hnub no peb kawm tus ntawv los liab thiab tus no noog los tso tseg li no. Es nej muab sau rau nej phau ntawv thiab nej ho xyaum nyeem xyaum sau thiab kom nej nco tau hais tias tus no nyeem li cas, tus no nyeem li cas, thiab sau li no ho nyeem li cas. Ces nej xyaum sau li no thiab xyaum ntxiv lub cim rau tom no. Saib nej xav sau lo lus dab tsi ces nej rau lub cim rau kom raug raug. Cov cim kuv twb qhia ua ntej me ntsis los rau nej lawm thiab, yog tias nej tsis nco los nej rov qab mus rub los saib. Ces kom nej cim tau zoo zoo hais tias cim siab yog zoo li no, cim mus yog zoo li no, cim neeg yog zoo li no, cim ua yog tsis muaj dab tsi no. Cim ua tsis muaj dab tsi, ces tseem tshuav lub cim tod thiab, tseem tshuav tsis muaj cim no ntau thiab, muaj tsawg tsawg ntawm no xwb, tab sis nej rov qab mus saib cov cim muaj yim lub xwb kuv twb qhia rau nej thiab. Lwm hnub kuv yuav mam li qhia cov suab, muaj yim lub suab xwb. Es yog li no peb sib ntsib li no rau hnub no, es lwm zaus ho qhia dua lwm tus ntawv, peb mam rov qab sib ntsib dua. Nyob zoo rau nej sawv daws txhua tus thiab ua nej sawv daws tsaug ntau ntau nawb mog.